Эфирде Дагыстан радиосы. Амансынъыз ба? Уьйинъизге яхшылык, аявлы радио тынълавшылар. Буьгуьн 2 сентябрь, саьли куьн, заман 11 саьат 25 такыйка. Сонъгы хабарларды беремиз. Оны ман сизди таныс этеди оьз хабаршымыз Анварбек Култаев. 2015 йылга Россия Федерациясынынъ правительствосы коьшпели каты куьнлерди беркитип алган. Янъы йыллык байрам куьнлеринде россияншылар 1 январь куьниннен алып 11 январь куьнине дейим тыншаймага амаллы боладылар экен. Солай ок 4 куьн язлык эм ис байрамында. Онынъ акында Министрлер Кабинетининъ баспа службасы оьзининъ билдируьвин этип алган. 2015 йыл 3-4 январдынъ каты куьнлеринде исши тувыл байрам куьнлери мен рас келедилер. Солай болганда 9 январь куьнине эм 4 май куьнине коьшириледилер. Онынъ акында токтастынъ анълатув язылувында ашыкландырувы да бар. 2015 йыл май айында россияншылар язлык эм ис байрамларын 4 куьн узагында тыншаймага амаллы боладылар деп айтып озбага суьемиз. Бу хабарлар республика бойынша боладылар. 1 сентябрь куьн Дагыстан Республикасынынъ басы Рамазан Абдулатипов исши кыдырув ман Докузпара районынынъ Куруш авылына барган. Кавказ еринде энъ де бийик авылына саналады сосы авылы. Келгенлей ок бу йолдас Уллы Аталык согысында ян бергенлердинъ, аьскерши-курушшылардынъ эстелигине барган эм карап шыккан. Сонъ шатлык линейкасы басланады. Йыйылганлар алдында шыгып соьйлеп, билим куьнинде эм онынъ маьнесинде токталып кеткен Рамазан Абдулатипов. Сосы окув йылы баьри ягыннан да берекетли болсын деп йоравын эткен. Яс авылшыларга ийги окымага эм ийги коьримли болмага да йоравын этип алады. Биринши класс окувшылары ман хабарласувын да бардырган. Школадынъ меканын эм территориясын карап шыгып болып, Дагыстан Республикасынынъ вице-премьери Рамазан Джафаровка заманга келисли спорт майданын курмага оьзининъ тапшырувын да берип алган. Сонъ йолдас Рамазан Абдулатипов район активи мен оьзининъ йолыгысын оьткерген эм онда соьз сосы районнынъ социал-экономикалык оьсуьвининъ аьли калай экенинде бардырылган. Айтып озбага керек, аьлиги заманда бизим республика еринде орта билим беретаган организациялардынъ 35 окув корпусынынъ курылысы бардырылувы тамамланган. Республикамызда 2013-2014 йыллар ишинде 7465 орынга 35 билим объекти берилген болып коьринеди. Билимлендируьв объектлерининъ курылысынынъ сосындай йогары темпи биринши кере болып коьринеди экен. Ювык йыллар ишинде тагы да 4149 орынга 22 объект иске кириспеге каралады деп айтып озбага суьемиз. Дагыстан Республикасына 2014 йылдынъ сонъына дейим билимлендируьвдинъ 16 объекти иске кириспеге каралады. Олардынъ 10-ы янъы окув йылына, демек, 1 сентябрь куьнине иске де кирисип алганлар. Республикамызда билимлендируьв организациясынынъ йорыгы 2768 ошаклардан болып саналады. Оларда болса 770 мынъ аьдем оьзининъ билимин оьсиреди экен. Республикамызда аьлиги заманга 1534 школасы бар деп саналады. Эм оларда окыйтаган окувшылар санлары 366 мынъга етип барады. Школалардынъ коьп саны, 86,3 проценти, авыл ерлеринде орынласкан. Оларда болса 215 мынъ аьдем оьзининъ билимин бардырып туры. Школалар саны калаларда 210-га етеди, эм оларда 150 мынъ бала оьзининъ билимин бардырады. Орта билим беретаган ошакларында окытувшылар саны 40 239 аьдем, кала ерлеринде 10 076 аьдем, авыл ерлеринде болса 30 163 аьдем бар деп саналады. Авыл ерлеринде калаларга караганда окытувшылар саны уьш кереге коьп. Бир ок заманда окувшылар санлары 1,4 кереге баскаланады деп айтып озар эдик. Ювыктагы 3 йылдынъ ишинде республика школаларында уьш сменалык окувы тайдырылмага каралады деп токтастырув да бар. Тоьбе авылында Октябрь революция атындагы каналды реконструкция оьткеруьв мен байланыслы болып, 2014 йылдынъ 2 сентябрь куьниннен алып 4 сентябрь куьнине дейим сувды беруьвге токталув болмага каралады экен. Махачкала каласынынъ администрациясынынъ билдируьвине коьре, соны ман байланыслы болып, Махачкала каладынъ Ленин, Совет, Киров районларынынъ кайбир ерлеринде сув йиберуьви токталып туры. Администрация оьз ягыннан калашыларга сувдынъ запасын болган шаклы коьп этпеге оьзининъ маслагатын да берип алады. МЧС-тинъ служба прессасы билдиретаган кепте, Дагыстан ерининъ тоьменлигинде ерлескен районларында 2 сентябрь куьнине дейим от туьсуьв болмага амаллар каладылар деп айтып озбага керек. Соны ман байланыслы болып, Дагыстаннынъ МЧС етекшиси от ягувды амал болган шаклы токтатпага эм от туьсуьв болмага болады деген ерлерге бармаска оьзининъ шакырувын да этип алган. Янган отты каравсыз койманъыз. Орманлыктан шыгып келеятырган вакытта отты тымызбага, уьстине кум куймага, сув куймага эм аьруьв этип яппага оьзининъ маслагатын берип кетеди. Республикамыздынъ Кунзак авылынынъ яшавшылары эндигиси ерли болган янъылыкларды тынъламага амаллы болып турылар деп айтып озбага керек. Демек, мунда орам радиосы оьзининъ куллыгын этип баслаган. Динамиклер авылдынъ орталык орамларына салынганлар эм оьз тоьрегине аьдемлерди коьп йыймага амаллы болады. Бир ок заманда яшавшылар уьйлерине ол буршавын да этпейди экен. Биз сонъгы хабарларды бердик.